Semenjak dau menjak cuti sekula tu sleep schedule aku sigi teganggu amat amat. Ni enda pukul lapan pagi udah orang mansa enda betosikal. Pep pep Wuwuwuwuwuwu Enti iya keluar ari rumah iya lubah lubah iya slow slow iya nadai bunyi tang bunyi pip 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 aja. Huh. Semut belentak enda parai. Dah iya datai ba depan rumah aku. Pep pep. Udah udah style jenis enda betemadun empu main motosikal aku nadai masalah. Enggau orang ke ka ngena exhaust inggar baka tu langsung nadai masalah asal meh enti nuan mansa rumah aku nuan enda belo. Aku pechaya ukai aku siku aja orang enggai ninga. Enti aku enda liat ati sigi ditikau aku ngena selipar tat seng nuan. Nuan kala main tikau selipar ka? Selipar ke pemadu enggai dipeda bala maya main betikau selipar, selipar tat seng. Nama tekena kepala nuan meh ditikau pechah. Aku udah selalu udah aku ka nguji nikau nuan maya enda mansa. Enti nuan ka ngena exhaust inggar ba highway nuan ka melo baka ni sampai meletup enjin motosikal nadai meh orang kisah laban orang nadai nadai ninga deh. Nama nuan nuan ngumbai nuan beloh beloh motosikal nya nuan sigat. Nuan ngumbai indu depan nya ka ke nuan. Ha? Nuan bisi nombor telefon indu depan nya aku bisi eh. Nadai nuan sigat, nadai nuan kering. Aku udah udah ka tikau ku nuan seri nya. Meh da tikau masa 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 berita ku laban ngai ke nuan parai. Dipelabaka siku nembiak baru apus pom lima dipelabaka parai sepengudah ditikau jiran iya enggau selipar laban enda tan ninga munyi izus mutosikal. Begulai enggau wartawan kitai ti bisi enggau suspek diatu ba tempat kejadian. Kami nadai nerima parti PKR ditu. Kami nyukung Barisan. Huh? Faham? Pengudah kes tu nyadi, Menteri Betanam Betupi Main enggau Lumba, Tan Sri Ibul Hunter lalu ngeluarka statement ba Parlimen sehari tu tadi. Nya, baka nembiak baru diatu. Siku nadai enda gadik, siku nadai enda beli peda aku. Aku anang ka ngambi nya ke menantu. Kulun aku enggai kapa aku tai bansa nya. Kulu kili segau-segau madah ke penadik dihi. Woo panting enda nemu aku. Sigat sida ke sida, kehiang sida ke sida iya. Ta sepit ai ngegama. Ngambi sepik sai. Berita ke silik agi deka dipandangka ba Berita Jam lapan malam lagi. Malu ku dinga.